swiharhi swi ni hlasela, kambe mina a mfanelo ya mina i ku ni tshama mahlweni ka Xikwembu. Ni khensa swoleswo. Awu ha khensa bana mina ha khensa swinene. Mo ni mi pfulela nyana buku yin'wanyani before battery ya mina yi hela hala ka Facebook. Ku mi tiyisa mhana mina Xikwembu xi koho, Xikwembu xa hanya, Xikwembu xi kahle, Xikwembu xi na tintswalo. Twanani yi ri Bible ya Xikwembu aka Isaiah 57. Vanhu lava lulama va fa, kambe ku hava loyi a anakanyaka ta rifu ra kona. Lowo tshembeka wa susiwa emisaveni, kambe a ku na munhu loyi a twisisaka leswaku loko lavo lulama va susiwa, va sirheleriwa eka khombo leri taka. Kutani va ya nghena laha ku nga ni ku rhula, lava endlaka leswo lulama va kuma ku wisa loko va fa. Na ku ni tiyisa mhana mina ina mi endla swona loko mi vula leswaku Xikwembu xa swi tiva. Yobo mo ni mi byela ku ri a hlangana na leswi n'we mi nga hlangana na swona, mara a nga tshuki etintswalweni ta Xikwembu. Twanani yi ri lavo lulama va fa, vana va n'wina vo lo wisa lava nga koho. Hi yo mhaka na tshemba ku siku ra koho mi vurile leswaku ri moya wa vona a wu wise hi ku rhula. No lava ku mi tiyisa mhana mina ku ri maendlelo ya Xikwembu a ma fani na ma vanhu. Mina ni tala ku byela vanhu ni ku Xikwembu xi susa lava xi va rhandzaka. Makungu i ku xi vone emahlweni maybe a mi ta.